Mwadzuka bwanji kumeneko tiyambepo zikuoneka ngati lerotu kuli ntchitonso yochuluka zedi tiyamba makamaka ndi tsiku lalero mmene lilili komanso zomwetu alemba amere chilima. Leloli tikudziwa kale ndi pa 10 Juni 2026 kutanthauza zonena kuti 2 years zaka ziwiri ndekutitu chichitikireni ngozi jakuchikangawe. Tsopano amere chilima anabwera makamaka kudzalemba zotere akunena kuti it is now 2 years, my love. 2 years without your love. 2 years without your friendship. 2 years without your protection and care. Nthawi kupita koma chisoni chidakali chakuya. Every day without you is hard, my love. Komabe pomani bwino mwa Mbuye tidzakumana kutsogoloko. Akunena choncho kuti padutsa zaka ziwiri tsopano okondedwa wanga. Zaka ziwiri opanda chikondi chako. Zaka ziwiri tu opanda chinzake chako, friendship chimene chocho. Chikondi zaka ziwiri opanda ndekuti chitetezo chako komanso chisamaliro chako. Nthawi ikupita koma chisoni chidakali chakuya. Tsiku lina lililonse kupanda iweyo ndi tsiku lovuta kwambiri. Okondedwa wanga pomani bwino mwa Ambuye tidzakumana kutsogoloko. Apitirizanso paragraph ina akuna kuti may the beloved souls of Dr. Saulos Klaus Chilima, Mama Patricia Chanel Dzimbiri Muluzi, Mr. Abdul Rapkeni, GC Lucas Kapeni, ADC Chisomo Chimaneni, Mr. Dani Kanyemba, Colonel Owen Sambalopa, Major Flora Selemani Ngwirinja, and Major Wale Saidini rest in perfect peace. Akuna kuti mizimu ya anthu amene watsopano ndekuti ndi list ya anthu onse amene anachita ngozi ndithu kuja kuchikangawa mu ndege imene zonse ndikupeza kuti kuluza miyoyo. Akuti mizimu yawo ikause mu mtendere osatha uja osaneneka. So zimene zalemba ndi zimenezi amayi Mary Chilima. You can see kunena kutibe ndizotibe ndi misozibe basi every time ndi misozibe. Last year anabweranso kuzalembanso something like this kunotanda kusowana okondedwa wanga apaso ndiye kuti ndi chimodzimodzi. What can I say? That was a tragedy. Imfa imeneja inali yopweteka kwambiri, inali yoopsa kwambiri imene ndekutibe inakumba maenje onena kuti sangathe kukwiririka m'mitima ya anthu amene anasiyidwawa makamaka okondedwa aweti. Ndiyenotu kuchoka pamenepo I think anazalawiriranso kupita ku St. Patrick's Parish kumenekotu ndekuti ndikuja ku area 18 kukachita mwambo wa nsembe ya misa umene ndekuti amakakhala ngatibe mwina maka ukapempherera mzimu wa iwo wa Saulos Chilima komanso anthu ena zedi. So this is what is happening. You expect a lot. Lero kukhala kuchitika zambiri makamaka sizokhala zoyayi. Zokhudza nda Chilima wazikhala zochitika zambiri ndithu anthu ayankhula zochuluka komano kuyamba makamaka ndi amenewa amere Chilima akazi wawo aja a Saulos Klaus Chilima. Ayi mzimu wawo ukause mu mtendere osatha. Ndipo dzulo tinayambadi kupereka nkhani imeneyi dzulo lomweli. Amene mmatitsata bwino panopa ndi zoti tinadzakambapo zoona kuti mawa ndipateni. Mwina tingokambapo one or two things kunena kuti pa 10 papanadzachitika zotani. Pa 10 guys mungokumbutsana akunena kuti pa 10 Juni 2024 kunapezeka zonena kuti Achilima ananyamuka pa ndege kulilongwe amwene. Ndiye kuti atanyamuka ndi fanzina yake yomwe yatchulidwa kale ndi amayi Chilimawa wautali kumapita ndiye kuti kunali kumaliro a Lafu Kasambala amene anali mzawo wamudziwa ujatu ameneyo analinso otchuka kumbali ya zamalamulo nthawi imeneyo mbuyomo. Amene uja atatisiya of course ifa yakenso sinaonekenso bwino mmene zinayendera kuti kanangogwa kaya kunali kuti kaya kunali kunyumba kaya kunali ku lodge kaya kunali ku we don't know koma something like that anapezera mpaka anatisiya ati BP amavutika ndi BP mpaka nakutisiya kungogwa basi. It was something very very sad. Eti maliro ake kunyamulidwa kupita kwawo kunapezeka zonoti basi awa Achilima anachoka ndekuti ku
kunali ku China kodi if not South Korea thing inayi China basi kudzafika ku Lilongwe kunyamuka kumapita ndi kuti kuja kujani kumaliro RF Kasambala kumpoto. Now akwera ndege ija ya Dornier amwene ya asilikali wautali ulendo wabwinobwino of course amatiso achimwendo bandaso ankayenera akweremo ndegemo koma sanakweremo ya kuitaona kuti chinachitika ndi chanu asakweremo basi ndege ija inapezeka zono kuti mawazi ndege ija sikufika kumpoto bwanji kumpoto komwe kumpaka na mawazi chachitika ndi chanu iyayi chammateni mmenemo anthu kuyamba kufusafusa makamaka ku airport iwo akuti akunzuza amenewo kufusa ku Lilongwe zokhala motano kufusa madera ndegetu sikupezeka sikulumikizana nawo sizuteka kulumikizana nawo iyayi kupanga cheke palada ndege sikuoneka mlengalenga mutu ndege zimakhala zikuoneka zonse zimene zikuluka mlengalenga ikangolowa timachita dzidzo ndege malowa ndege yachilendo ndezikukhala bwanji no ndege situkuiona apa ayi ndithu anthu ndekuti kuyamba kuthamanga mene amakamuza ndekuti no chakwera basi akuti ndekuti no basi no iyayi tidikire kaye zizi ino zikukhala motani kapena tiyambe kufufuza bwanji iyayi dikirani kayeni basi ndekuti from 10 koloko basi kafukufuku kumakayamba chamma 4 amwene 10 11 12 1 2 3 4 I think 7 hours amwene after 7 hours ndimene amakamba no kafukufuku kufufuzana iyayi of course usatiso kafukufuku koma mmene noti makalandira nusu pano kutenga kuchoka kayonayi kuti kwandaniso kodi naye president kuti ndege yasowa iyayi ngati zabodza koma ndekuti nthawi imeneyo mtanyiwa wina wake uja wamudziwa amati wali Mpopo FM uja anati ayiphedula kala amwene ndefanzi amapropaganda koma anati ayiphedula kala nawo ndege ija yapezeka zono tino yasowa sikupezeka basi anthu oyayi tiyambe kafukufuku jijiri dziko linagwedezeka nthawi imeneyo ndikukumbukira magazi 2 years ago tsiku lake langati lomweli chomwe chinachitika ndekuti munali chamma 7 madzulo nthawi imene ine ndinkaulutsa nkhani imeneyi yokhudzana ndi achilima pa Malawi Trains yathu yakalije inachotsedwecha nawo kunapezeka zoona kuti ndikuulutsa noti kulitu nkhani kunjaku akuti ndege ya achilima yasowa chani magazi after kuulutsa chonchija tinapezeka zono tino nazakhala kaya tayulutsa nkhani yapita koma kudzapukusa mutu kuti koma zokhala bwanji amwene ayeye kudzakhala pasi ndi kudzamenya kapemphero kuti mwina zinthu ziyende bwino chifukwa ndesi zinayi zonjenjemeretsa kudzapezeka kutiro basi usiku wonse amwene kulepera kugona amwene ndi dziko ndelinalephera ndi kugona komatu chomwe chinachitika ndi chani akuti kucheka ngawa apo ajena adzasikala adzanozidoti asiye kaye kusetsa kaye asapitirize kusetsa kufufuza ayimetse kaye fa zonoti kwada chani malingana ndi malipoti omwe ankachokera kumene kweti kuti aya asilikali auzidwa kuti anthu amene achita kafukufuku ayime kaye uzoona kuti kodana ayima kena kwanapitirizaso koma kunazapezeka zonena kuti no the following day ndekuti no tsiku lonse usiku wonse fosagona eti usiku umene usitinagone fandiri maso anali kuti kuchitika zotani kodi apeza anthu achi zili motani pakanapa kufikira ndekuti no the following day pa 11 June 2024 munaitu ndekuti mama wa anthu kufufuza mama wa onse amakapeza anthu close to afternoon tikuyandikira ndekuti no chamma 12 ndimene kumazabwera uthenga anonso pano yayi anthu adzapezeka ayi ndege yapezeka chani ayiti basa president tikubwera ndikuzamenya speech yomweno ankanjenjemera poyankhulapo nthawi imeneyo achakwera ankanjenjemera kumasanatulutse mawuwo kuona kuti munthu imene afuna yankhule chani kodi aliyese room yonse imene munali anthu mmenemo aliyese ndekuti alitu chete amwene ziye zomvetsa chisoni kuona nkhope za chisoni zokhazokha ndimene amanena ati kunoti yayi ndizotitu tapeza ndegeja komano yapezeka ndikuti tanyenyekeratu komanso mmene zitili pamene popo palibepo amene wapezekapo ali wamoyo chani ine ndadziona nawo achilima ngati munthu amene ndagwira naye ntchito ndikulephera anayankhula zambiri nthawi imene achakwereti basi kumamva zoterozo and the following days masiku otsatirawo
tinalinso ndi kuti pa Malawi Trends pomwepo kumakupasirani ma update amene zinayendera maliro a anthu onseadzo ndi tinapanga cover kuchoka ndi kuti maliro a Chilima, Maisha New Muluzi, wina aliyense Meja Selemani, and nthawi imene it was a very stressful time ndikumbukira we were working extra tinagwira ntchito non-stop kupereka ma update makamaka kumbali ya pa YouTube. Anyways, tikapeka zima update zonsezo umadzakhala pasibe ndikumangozililirabe mu mtima ndi mmene zimayendera. Ndiye ngati no tikunoti timazilira mu mtima, what about mabanja anthu amenewa amene anatisiyawa? Pepani kwambiri nonse amene munaluza, may their souls rest in peace. Akuti